Wéi ass et, Meedecher, sidd der prett? Nee, nee, d'Michi, de Gilles an de Ken waren op Déifferdeng e Seefekëschterenne kucken, mee selwer hu si sech awer net getraut. Net esou wéi mir. All Respekt, super schéin hei zesammen ugemellt. Den 23 September war zu Déifferdeng déi siwent Editioun vum Seefekëschterennen. D'Leit ware gespaant op déi jonk Chaufferen an op hir Rennkëschten. Als éischt sinn se Slalom géint d'Zäit gefuer, wou verschiddener besser an anerer manner gutt ofgeschnidden hunn. Heiansdo huet och missen e bëssen nogehollef ginn. Et ass net nëmmen ëm d'Leeschtung gaang, mee och ëm den Design vun de Gefierer, wou d'Kanner hirer Kreativitéit fräie Laf gelooss hunn. Net wäit hannert der Zillinn war eng Zort Mëttelalterfest, en Dag wéi fréier. E ganz berühmtene Musiker war och present. A genau sou professionell wéi säin Optrieden sinn och seng uspriechend Texter. Wee kéint et aneschters sinn wéi de Fausti, dee Grouss a Kleng begeeschtert. Sou latzeg, eemol d'Joer hunn ech näischt léiwer wéi sou en Tropeféiwer. A fir mäin Häerz da klappen ze dongen, zéien ech mer d'Sonn mol op d'Longen. Wat ass d'Liewen dach sou séiss? Op dem Fest konnt een och u ville verschiddenen Atelieren deelhuelen. Fir den Honger war och gesuergt. No der Paus ass et direkt mam Kapp um Kapp Rennen weider gaangen. Net jiddereen huet de perfekte Start higeluet. Verschidde Këschten haten allerdéngs hiren eegene Wëllen. Oder guer kee Wëllen. No vill Virbereedung a groussen Ustrengunge krut och jiddereen e klenge Präis a war frou matgemaach ze hunn.